مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidi. Famaji an barkabla fole amruta ko di Nouroudine TV la bela dinama albake fanfan albake dakundo kalisi kalnya be jabo salman bani ma men fene sinan ka radio la meni ay kala ka radio di amral bela dinfo bakale no kayra kala ko anyi juma silero men ben novembre ko tele seyma sanwa fla ani mona anna mo ba anna kutubu anna sheku anna amirul mu'minina na ye el hazu Cheikh Souleymane Sidi bedi juma se kum bilol ni fla me sankoro juma si wakilen kinna bela dine islamade mo wari ka keni musoro dinni mo ba ka bo wula sulun na kana wula jankon na keni na de mo ba sina ka be ala kana sil ko ma ro bakale no kayra kala ko anyu juma sile kene kan bi ado bi juma sima la de meni akene gora bilbil ko fe na islam ya bradi ne ay bakali ya bradi même ban san bla sene ko ni novembre ko tele lolo ko asitele woro ko na sanwa flan ani mo na mo bare kan son so ko ni ay batta jan suma di akaslama de belad ne no ni sumse ni sokumba kene muso dinni mo ba ko wa algona kanke kadala yulu kran ka kulu fen ko na sania ka ban ka do ke araba de ni na ba siba tamala tatrete jamana la tembe ani kambe ma o kayra ka belad ne ko na el hadu Cheikh Souleymane Sidi be ka kala ro ka folaro mo bad na sem bi juma sine fenen kene kan kana sandu kende go fenen ke tatrete ka do Salman ke binyolo na ba belad ne bata jamana ne lagine jamana ne farafina ani faragbela ala ko masaba ko ni Musa Jabi do nyama an fe ko kelen kelen belad ne ko ndo jamana idi kam men ka beta kala lagine jamana kan sala jamana o be basi nyama kala ksi kala tanka kala murfa ani konkoma amral belad ne fo binyolo kala ko ke betu noro wati na kan Nouroudine TV ma fenen ka kala kala do men ni ala solama mo baba bo sisen ko ni el hadu Cheikh Souleymane Sidi be abasra no kende men ke bi bakele men fenen na ka bo al makedi kra ko ndo ul flaba dantele bele men solombi ko beta ko la beti kan dumano kan ni sugo kan dumano ni ala solama alina kana famya so belad ne ko ko ma abu turo wole kamera la ka angiya ta kala si aluma amba ke dunia fanfando kuma bulla ka dantele ke ando bi wole kana suruturo di amran fo kala kulun ke ni ala solama anan ko so nyama ko fe do ni sisen wassalam. Muhammad Nore Nanda Allah Fahri Muhammad Nore La ilaha illallah La ilaha illallah
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Muhammad Nore, la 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 Muhammad Nore, la la Muhammad Nore, Muhammadur Rasulullah. La Muhammadur Rasulullah. La Muhammadur Rasulullah. La Muhammadur Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La Muhammadu Nore nan Allah man ya fari Muhammadu Nore nan la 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 Muhammadu Rasulullah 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 Assalamu Sulaiman Sulaiman Wali kuntigi Nurdin kuntigi Alaga manga yelang di Muhammad Nore nan Alaga manga ya tagi yelang di Muhammad Nore nan La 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 Muhammadu Rasulullah La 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 Muhammadu Rasulullah Nurdin langi pena kamma biringanu ding wonga yaralin Biringanu lama wonga dadim La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Wutan ala kimatu bayabim Mu'amali bayana makina kamma Biringanu lara fainambim Ilakili hungkumi kamaral Abakili hungkulalabam
fe wotanga la gi makamela silben nagana magili fe wotanga la gi madubaya bin ana qur'ana gange kamane gayni wotanga la gi masilbe oto betida amati ba mo fe mo min fe wotanga la gi masilbe ya ban silbe ya tadi mato ki jewlen لله برنتا ورهم لغني سلبنا كم مغلبين ودنا لغي مكم بركام الدعاء وغنج كم نغي وطن لغي مسلبنا لا وما فرم ولا قوة نوم إلا بالله ثم مني هل سلبي رما خمبلين على مريم سلبي على غابر إنسان وطن على كيما جنانا على يسمان سلبي على غيم سندسان وطن على كيما دينا سلبي على غابر إنسان وطن على كيما دوابين رسول الله برنتا غور حلون أم مدينة يقمنا هم مساكنا داليل فلذيت النغمبي وقل من غادرين كابلنا ومدينة يقمنا هم مساكنا قرآن فلذيت النغمبي نور الدين وايتين Viva, Kalila Bama Befuri Namban, Kalila Bama Kabinguri, Kalila Bama Silvedi Namban, Kalila Bama Kabimbana, Atawi the Mummelam Lady, Kalila Bama Kabinguri, Atawi the Mummelam Lady, Kalila Bama Silvedi Namban, Kalila Bama Nurudini, Kalila Bama Nurudini. يلا جلالنا يلا جلالنا يلا جلالنا قراننا لنجلنا جبورنا رسالنا توردنا قرانا جل جلاله أولي محمدا آخر محمدا كمال محمدا جلال محمدا مصرف محمدا آمر داليا آمر داليا آمر داليا أراد أقلال ساجدا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم
وسلم بسم الله ولي الله صل على محمد وعلى آل محمد وسلم صلاة من كلي ni salatu min na to kɛla ka bɛɛ lajɛlen kɛ kila ye nɛɛma di ala ma o cɛla n'a sera kila ma nɛɛma di ala bɔn den kolo ka hinɛ ni a nɛɛma jidi alu ye ala ma o cɛla ni ka salatu ɲini ne mela bonten kolu ye ala sahabalu le tɛmɛna men ka sɛgɛ kɛ tunya ani telen kan o mɔgɔ 70 lanɛ hodu Hamza ye olu kuntiya la a hinɛ ni a nɛɛma k'a jiri alu ye ala mɔgɔ cɛla ni jamani ka salatu ɲini ne mela sahabalu ye kɛlɛyamɔlu le tɛmɛna 313 ka hinɛ ni a nɛɛma jiri alu ye ala mɔgɔ cɛla jamani na salatu ɲininen kɔ kɛlɛyadenw ye nehimel le fenen temenda wa cɛmɛ ani wa 20 ani 4 olu fenen sɛgɛda alu tɔrɔla ka jamani na bi salatu hina ana nɛma se nehimɛ wulu ma ala mɔgɔ cɛla n'an ka salatu ɲini nehimɛlu ye olu anzimulu tɛmɛnda kila ye molu bubuda ka wolu tente ka ne melu bubu ka tente ka buruku bɛrɛbɔ wolu dɔ wolu le dɔ wolu anzumolu ka hina ni a nɛma se wolu ma ala mɔgɔ cɛla a ɲininen kɔ wolu ye nɛma di wole jilu le tɛmɛna a siyama a ye fada bɛɛ dɔ a ye fada fin dɔ nalu ka mɛnu ye an ma mɛnu ye jamani na bi salatu hina na nɛma k'a se wali jilu ma nɛma di ala mɔgɔ cɛla n'an ka salatu ɲini mɔɲuma wulu ye hanelu yɛrɛ ta laji solo ye sela salatu kɛla sababu ye mɔɔ dɔ le di ni wulu tɛmɛ sila ma bɛn laji tun tɛ se salatu kɛla wulu sila la bɛrɛya ala yɔrɔ wole ka ne se salatu la na mɔgɔ ba sani wulu o dɔ kun tɛ Laji Maliki Ture ka hinɛ ni a nɛma jira ye ala mɔgɔ cɛla Laji Maliki Ture a sɛgɛra a ɲanina Laji Maliki tɔrɔla sɛ kɔkolon tɛ maninka kan ne wodi son ye sɛ kɛla le di ni ka o ta kɔrɔ kolonyanen ye a nɔ sɛ de kɛla telen tun tɛ sɛ kɛlɛ adamaden b'a sɛgɛ kɛ ni mi telen i nɔ tɛ ye la Laji Maliki telen la ala nɛma ala ma jiri la salatu ɲininen kɔ turoli moyi fɛn ye Laji Solo ye salatu kɛ masɔrɔna Laji Maliki ye na mɔgɔ balu le fɛ nalu mo moyi balu di
Galaji maliki masura wulle fe ne fa la ne yoro men do bi jansumana ana la nyinin ke na ga kuma bede man samenka alese mbo kuma do man sawla julu sara anu la hina wole ka jamani na kafo jamani kelen na yesratu men kela ala mirimadiya iya hinani anema semfama ala mo ceda ne fa segera ne fa torola akonya londo konde duya londo be se ki be wodi te ikun wodi lodo ko wan kuma kan san lolo na nkanuma ko keto le ka soronti da foko odo kini ni manyuma ko men kele abolo jangana sido julu saraman same yesobe ye julu saraba wole bara jamala kafobi ale tohola anyate bero jamani na sariko duwawu jamani na limanaya kumalu bede menu yewulo do ala ka bede menu ta ko hinani anema senne fama bi ala mo jara ninka salatu nyinin fayi ni salatu kenai haja segera haja la sege wo koso lomi amboda maka okote ne nasu lalo lu kono mfa lole akunlo ayakumala e comme mbemba du sumura mulo ka banki nyami alamisa mfa kuma fulafo haja men lale inna kun benda dunya lo e ko sen kun fene ko kun kala koni ino sege men kela i bonso siamani do soralo ni kuma ni fo yido nala dianye le mamma men fakaralo mamma men fayerela nye men fola ala nyen antani molu taro bi ala yato foro mara ala madia muso jamale baram la kafobi haja nyate belo ni haja be kenya kambi akamenke abeto ni beba muso ni kenen na la salatu kamari dunye ka obu ka tenten bede meni yo kono ko hinane anema si haja mabi ala mo chara salatu nyine ko mo bawuli jama fen ni sayafre la beko sayafirulu hake ye kende luka sayafirulu hake ye nabaluka kenani no ni nara ile la sayafre me ye ko ila kafe dalula ila service lu kono jula ya dakuno do dunya wati ni salikela be presene sali bana ka wa dunya ka molu te salatul mafala ko ferelu ye ni le ka gbekene soron salatu ye sele ila ferelu ma kene menka ni mawlo nemadi na katira ko be ila sayafre yela an fala wati ye tama menka ila lo ni kene ni tedo idi jama sayafre me ye tamani ko men ni salatu ka kanka nema saluma ala mo chala nanka nyini o be ye nemadi an lo kendel le salatu keda frelo ko an ne julo bole su ani tele ala ka belo
befene ki jere lo adamade na nyuma ke no le dan ye boli kono men juma men ka suko ni kene botelo kado kunyo ni karulo be ki dadalo adamade ya fola le manna ban lo be ki da folo yalo wodo mara alamadiya hanni junubu men ba ke ka ala dunya ni jamani ma ka ala jafa amma ka bankuna ma alqur'ana baraka la ala mo cera islamal anya ke konyuma ala madin ba bankin lomi iyili ye baraka ijere denye katre bara saba abe kelema ita kelen pele la adamaden ba banki ibe cedi ibe musodi ka wase afolo ma kibra punya ibra se koma ka kola de jere yi ele ye fin kela belero men do ma alayi e halala ye woledi taye woledi yemen kela jumano e halala leori ta leori na manya laharata ko metamaye bobero anye duniya harije nyini mena sulolo nyini kende ko te jiran ko te ibulo ba be memma ko kitadi sayabi mina wodo lomi ifadi banku dafalika ibe fonctionnaire di ibe juladi ibe moridi ibe dunya mo bodedi ni dunya le dia ne idela ni mina malaka bane ita lomi kita ki bo dunya lo ida fudu mesile ni bi lo duare ndo idi nyabu ijerefe ifadi banku me la yere la molu nyakoro ifadi banku ye fidak sekile ngele na kunu na domuni tema samolu da ye fadi banku me ye yere la nyeta mayibo bero sayabi mina lomi idon kan kaburu kono ino bunya fen sorona ya lo ko dam fen brelu ye kaburu kono mo do mutungu lo olu balu duni ele fadi ko wala baru wala bisranu ntana la janya la bake fona la janya kara alala la tebo oro tumbu menu yena la kaburu kono ulokun ti tole ko ham ebe kafiri be islamati isekan ye kono fudila sein banda telegele telefona adamaden ba funu kaburu kono yoro folo me ipoila ka fo ko femen nale na nyale trajerero abitama ali mulla yake abitama ayre beni wati integreni chelu ye bunya filataka alu fadi ye manungu musolu nyabolo chelu ye tulutaka alu fadilu ye la salinya musulu nyakolo tumbulu ye kaburu kora yima kona baru musulu ye fidak sekile ngere na kunuka domuni ye wala domuni koro ida fudunne ye menemene ini misir la kala ba nyom be sinesa adone nyake le masari bulo ma foni alaka men da di ba yala baru alaka de lo bi be yelo wala nya fo molwi fadi sobo nati yana aye yere la ibara nyabu ijerefe iye balu bara nyabu ijerefe imiri mansama menka nibleido imiri mansama menka kende ya dilema jangoro dodulu ye labtanimba peut-être kono iba wa wolo soro urgence kono bi labtanimba ni ko wolo ma kala malu kharije fulenda dangoro tol di monema ikum bonenta no ili miri wodi ko ma kharije fulengo kuma kende lu daro kade jangaro to menu ye bonu kono worobi
jangaro to menu ye dotoro solu kono jangaro to menu ye jini yelela molu ko ki kende ele yere karri man kende ni mari wole sisa ay hina la don ni wolu fari ko kalu basi kende yala salaman na fora ko salama la sawate lona dogole ma fo donka abale ande wadi salama ele ba sawa o te lona ko susu ma ile la lu kono fo donka ani wa wale kadaw la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam be jantu yirelo chelo saraya woro nta to fola molu ni bodu yaka adamaden na tate ma fala fo kabulu budi wallahi billahi tallahi adamaden ne kasila ne soko ne solo batwana abisi ne so kan lomi ne so tale nyina foyne do ko duyano ate ala woni nyimalo aba moto ti do temen doye madama mi si o tanyonga ale ala mako kay ne soko di ni mamili fere sorona ambele ko ndiw mo kelen ko tendiw mo lan na tate ma fala fo kaburu budi woro ni ki ba ala do ala matte na mo nya silanya ba wara ala nya silanya di sayadi mina ila anya ndi bo to yaka jero saraya wuro asa ne la dina ya masa malila la dina kono jewo ala le ne mala kana folo siaman so jeni ka lusiaman lo ka teren siaman ti yake wole done woro ni mina malaka leri men dino mo rasuliya akola de nyondo nyala jangaro tana ale re jangaro tofe ala kam men chala woro jangaro nendo to manika kando ko siko molkalo siko le nalamina ka siko ni fida nyini pharmacie kona masoro ka nyini fara fin fida ro masoro siko wole juyali ale tisela wala yorodo ko siko la juya wolo siko ni yamina la lomi lu tere me ya bula ni modete meni biworo lullo nen toro Mexico sata jangaro ni fene nana kasoro ayedu ko kitile fene ka tribunali siko bele yara ni mina malaka nara fama ku ile laneni ni ele laneni ni ele no dunya mu me kurum grana ibran la jina makaraba imalo ko ne islalo imalo ki mariye mani ibra la truturu kenelo barabo bi nena ne ko men kama titola yambe ko nyini ta ko ni lu terrain bi woro aniko lu yirika me ya bolo ale mase dobola wola ko ta ko di nimina malaka ma ka wa mo gore la lu ma ko kale ti nimina malaka ga jeni masuma ka wali lahara ka to tu ko kitile ka terrain bi woro ni ko men to ne yana fote ko rabaro farada kala busu che ko boloma madama demba ya mabe o kenya na mina ya kodo ale suti la kabulu ko kabulu mafule ko kabulu mafule ko de war kabulu mafule ko nakiri kabulu malo biara ban rasulinya Sayyidina Isa alayhi salam wo daniel dunya tema de dunya talawati e ba fo mo dunya ko dunya to man jaw ko allah fo kibra kuma ko fo mi seli be yo ira kala mo la wole brasi e mo mo woli lo la kabru fe tema sisa ka facebook dalaka ki lo ko na kiri kabru lo wi tema ki jere photo ta wi tema ko ka wi la yele kam mo ko de mbo si kanke wuludi jere ma to ni fenna wallahi billahi tallahi ye photo ta la kabru fe kono ilo ni de nyon me tema ye photo tala kaburu fe kono men gon be se kolan te se kolan ul lane ye wul ye tro men bolo ye ni le ka wulo ye photo tan men akala ye la facebook et tisha mama frère ala ka be la betu tebelo wala ni ala madia
sasale nabi done ole ko so bi kuma kana wala ñu sasal na do alma kolo lanka alam sani juma lo gene mbolo man samul ko Suleiman na mari tale no ko la dana moy fanda ko kama awra do ko ma juma kala ko ngene ngala ma ngwa to kenya ko le dala ada ma ngole ko malo men nane men fana nane ko ko ro ma ngonya kere ko ne ya kere koni nye foli bila la jansumana ni alu barika jansumana ka be alu kan deme lola nane bela kan deme lola no baloma jansumana ka naga ka to fasa ka moni na dam ni wulu la deme ni wote wolo jama men na le ne ko to wulu balo ni bi jansumana ka alu barika mando bo do no chene musula alu barika jangana ka alu barika Allah bandol dia do lola nate na no danka alu barika mba barika bla o be jama la de la kankan so men kono kankan kula te lu kala so di kalu barika wala ambara sawa nyedo wudi moluma ka banka ira ka molula biro si ko men tum fora ba kongo koro tenene fora interambulu sini koni ne kele no déclaration kela manna coordination kolon nyoya masranda sebe men do yeye ni nurudin ye marsela ma wulle nyaaya do ne nyaatalo o do wala nyoye ke kino tene men dilawni tene wo yoro bo ko do anyanda talata lade baba anu bene me man coordination o leye babongo koro birusidi arabalo ala bi so islam abi je islam ni coordination ko ne ko tene ni coordination ko araba mara be coordination kawo ni mambe o man ni mamo ye mbara ya bon densi wasilo maransi wasilo mara be o babo gara balu nay tolo gara aradio kana aido be arabalo dekere men kan entre partido tu masi awra yele mariko ola ko ya duma arabalo ni ala sona egalo mam fando dai matematika no bando bere afara fi man saya tono wala la hakka do ne fanga ko okay mara alamadia ni ala sona so dama men fenena makasiri ye yampiro sikolo ali do jaka wulu fenena biro sikolo nyabo taratalo ma ka be tuntu nyona nye o lame ko ban ko ye nyala o duma nyako sebe bara do mina telema bara ko bara do mina nyene keda bara do mina Nurudin molo alu barika nde muso fulala ko yamalo alu barika e ko lonta ko ni mo ita ko te kredi ne da bima ko yamalo gede jama alu barika de muso fulala ko yamalo alu barika mo te ko kala mo ye ni maro yakini jere yi ite ko kala mo la juma no yakini jere la Nurudin molo alu barika chen ne muso a to nensa wale yedu wodi alla na fendo le konsenabi femme nyini jansumana alma foye fono ni ala kankanda laji solo me ye kumana adado dankiri ye laji maliki ture mende laji maliki na bone ko bale itola malo na kumala de laji maliki na o bone ko ba ne fa na bone ko ba laji solo ne natanna mama muso fana bone ko ba kele olero afani na gonga karambol lo ine bansa muso kum pele sababu be bone ko ba même torola kamanyuma ko ke ka kini ke
laji maliki na koba ne fa na koba ne nata na koba o be bone koba kelen nelo koba kelen wo ala jate ko mbilo juma salla kan misri bana wo ke ni ko ni deme mulo lema boye yewa jasumana yewi fafo boye yewa laji maliki na bone yorome yewa juma sali nam boda yefene ato ne ari la tru he ato do kunu na yorome bolo Allah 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 la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abragate nyeko wale jumalo ni ala sona ndemo frose la le ki trado ki frose ele denu yeye imama renu yeye herele nyini lo ndemo mo frose la ki trado ngoli gamelo laji maliki na no tu mabere ya laji maliki tu tebe nga ko kelen lo ne fanna no tu mabere ya ne fa ko tu tebe nga ko kelen lo nenna otanna momo muso no tu fenen tu mabere ya kangon la kalu bara no tu mabere ya la yusolo tu tayi o ko ba samale ko ba ngoto yi fenen do le ko ba muso ko wulu no wulu fofo lo e ko nen do le ndo wa duro kere jumalo so makata mbata misukula male ni mbana tala mbado ne ma nyalo na ranjere le ma den non na lay man sene nyo to yi wala nyere la folo ba wa na ka do ni na sere yo hamini jama hami ala ma ana ko do filindo ala ma basila anna natalu ala mal mafara hanna gole yakulu ala mal law juma sari brado ni solu ko biro si brado ni solu ko si talo ko nyonyoni talo ko ki ya jama be woni kesidi inna ni hamimedi hamini jama hami ala ma no kono lo fililo ala ma lo basira anna natalu ala ma mafara astaghfirullah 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 allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا الله يا حي يا قيوم يا الله يا حي يا قيوم يا الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بيهمي عليه الله مسوغرو من ينميكا الرجل اللبون كنو أني جمال أني تمسل نمسي مسيا والفنان كتو أمينا من لا الرجل أني تلفزيون يدو وجيبدو وحمل لو كمحمل يرا كالان نبركا
Nuruddin Molu nyalla li kangrena cendi musul susuli fena to ko kolon kala ni ka kolon kala kolon ta susuli kamba edo ja yesu susuli ke kolon kelelo ni mi wasado kolon kelelo ni ka susu yan ni ala ni deme ni ma susu fronto noro ida susu kanin noro onge oro bogi alo اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Lajina nga me ko lajina ko de ni ala lo nyata ay site yalo ana prefeba anana gouverneur ani kromo bangali lo ala mo de ma président ba ala ma de ala ma kanala mena fatia ta sisa du jibi men kele ato baye ko ato bele musolu yi janto tu wala hamiyena celu yi janto wala hamiyena ala da ke ranya ko wala ben fatiyata fatiya me talambulo ya ateta la juma gande fatiya yi haya woron fulale di men kadi ala nya fatiya haya bedi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wala dum ba ya alai aduma na yele ورمبنا تاسيسا كاكوتو متفا كمولبلا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين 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 اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. جبرا كنا كل بركة أين كجما Imala
Solomani lohoro ma peba yarifala Yayi Solomani di so di mama Sokoro woto tale kutubu Solomani lohoro ma maba yarifala Yayi Solomani nilu di mola Dukoro woto tale Yayi Solomana lohoro ma peba yarifala Solomani siribe di kumari mama Kuma kante tunu nabo kutubu Solomani lohoro ma maba yarifala Aba kumade Orike dendedi, Yayi Solomani lohoro mali, yarifala. Kuma bala bala menye, orike dendedi, Yayi Solomani lohoro mali, yarifala. Kana di dayi, yarifala. Kuma kana di dayi, barakalo. Kana di dayi, yarifala. Kuma kana di dayi. Ala dandeme, masali duda ala dandeme, dandeme masala dandeme, masali samari wadi ala dandeme, wadi jini ala dandeme, wawudendi ala dandeme, masali ni deme, ala ni deme, ya sali, sirilu lo ala ni deme, ya sali, karamodu lo ala ni deme, ya sali, ala ni deme, ya sali, ani duda wo ni deme, ya sali. Sali ala ila sali, anu ni jama ala dan deme, ya sali. Sidibe, sidibe. Sidi be,
bilala alidina megi malamana Allah bilala kanne megi malimana Allah bilala nodine khili yagomuna Allah bilala alidina kame musamana ali silba khili yagomuna alidina kame raligine Kamula, Allah kame masemane, Khalifa kilira famane, Dar Sulaiman kiliya kamula, Waliwo kiliya kamula, Maryam jinande narane, Al mu'min jinande narane. Dina masamana al malik khili yaqmuna wa bangan talil fi al silba khalifa naradi al silba duwa ya bighi khalifa duwa ya bighi al silba duwa ya bighi على محمد وعلى آل محمد عرب الأنوية رسين سيبونا رمج وانجي محمد نمسولي مافا أري مافا يروكيلي مصران لو نيرو من Mosolo ni hamini hamin gërete kara mosolo la nye bara meka santani koni kono bara wosene alama mase alama nye nkun fele bara woro ngeto tuya na kiyama famuri ala wara jamakuru do fana dunne la le peuple a lui dit do kaluto sinoro al miri basse kramo solo ma kalni hami mento al disuno suno da mini ni kaye ni hami ni sekela ni kramo solo ka jamakuru woye o jamakuru folo le luti ludi kalu ye lulu kono bi dembaya baloko benente ramo solo la suno ye wati kuluni si wora tenye ni luti lu maselu balo soro namba susuma ye do lulu kono nye wole selo o jamakuru fulana ne musuludi wanna musulu yekini kini ni mayima ko de musoni yaro afolo ko fani gbeli kuna ni ki ma lo chela musula mbendi abraba muso fana na toroya domina wati afolo mi ki wala harija dena ka domina okono karo foloma Abla karo kono no tire da falun. Kini domina da ti kono dimi. Nyani domina da de na bondo. Roya ni be mu nyonto. Di si furu kele na. Onyati le ro hankili tiro. Ino wala toroya umu ito wala. Iji ki muidin de fenedi lukuma ya wati kamune buile do ki lani na toro ya wulula eno wa ye wuro ko hamin bada de wulula dola ne tro ko ema de soro musulu kun ye gbeka
tureke si ka sabi ma si ben oui ke fu ke la si mo yima ko ani dina bondo troya no muso jama kere ile ko wor ni miri sena muso lajini era troya na ko do miri na kire na kuma ma ka muso la sino ka no ala no sebedi wan miri ana se dem sanuma kenkel ni dem solo ni sabale telula ni sabani beye muso ni emi nami ni folo ole ni nadi eke ni be muso ni mo ni folo ni nadi emi ni frana ole yi imma muso ni ole ko so ni ka hele yi jere bulo ele mamusulu mafendo mo ile la here wolo ile wulu trole ka ile te wulu la sawara ile mamusulu jenne ka di muso gole lu mamen ki mamusuli abakala ya umma te kuro ngolo ro kala ma sumana mamusulu la do wuye ko mena sumala ye wala men di la dankuno te se wala sumala de la jine yi mbone wo shama ne fe kuru ke la jine yi lo ni no karantero wasina ma sakinen penye ka la opposition ka tawi ma fe tele sikine na konye baraka la jine ye ni men fola ala nyanta ni den taro kana nje ma ke tiwuli menu kala ka ke ala koson ni ka men buye do na din kere ni do ma fe buye do na jinyo na tika kele fenen tante ani wole barama ko ke ni wulu cheido ala le koson ibal la jine mafle la jine ba kala ya kodo ala ma densi la xerete la jine kala ya la jine ba kala ya na fulo betu yiku idel ni dumuni duma men dumuna ni musul maselo fe masoro na muru fata mulu wulo ita gumando ora ala ma densi la ne mate jamana kala ya ambe la xere jamana sumale ala ba me fene ke mendi lomi ala le ka che ni mi so ala la cheta ma di ko gole le ka yi jere soro na la tuma me do bra sa sine ora molu yi munyu molu yi sabari ala ma denyi fulana chelu do imam so mo nyi sabana chelu do wole yi de muso di muso saba me mo nyi ya la wodi toro ya bi soro wulle folo ye kan ya la suro la fen do kini ka fo na yan nulu chelu mafle be ko ka du manne la sene ala kan non kan jere la akoka du mai le fenana ele ka lo do ni bulo seye me yemen dili nama iki ijerelo alakido yemen dili ma musuluma ika ijerelo alakido ide musulu fene ila hina meye wuluka alakido iki ijerelo ni do mamu sabani ta ise ko ni nyene kela lebu basi la bonda la lomi ide ndi kasi mamare ndi kasi tisima kuna me mamusu kelen na mamusu duwo wona la ko meta la sala ile ke du yaro ni ko lo ide mamusu la hina ana madensi tise moji ma fala yinye ni kele iraka ana madensi ibabe modi nata bado risine men nata ka bongolia hali bi la luna ro ke kuruta ka si wogo ni aro oda we ya gali ni no ka to gore du le gulo na uyi gote le momzo dulu ye mo hari jero e ba wala hina nya yama hali bi la lu ko kuruta ka da ma la fo ko lu fangore do se ne du ro ka to la dana te mba to uyi gote me yi se ko ni nyen keke ala isa ni wole fala chelu nyen ora mara alamadia masa city kuma kundo meni ni mo fo njangolo tole okay kuma kundo meni fo nyewole maulidi nyakoro musoro hinadanna no kanga si ballo musolo mo musu kenya fo ablele mo gure mo kede kanga si bale kake igalo ga menge musole gake nyano sumale si le bata kore kanate bonuro fifi kate mo ila kenam
kana nsilen soro batako kana ikoroti goroka abulo bla la fena o ikoroti fena onge ka abulo bla o ka soro na tapi goro ere ne yingo nane ungo ka zongore ba ko ungo ka zongore Allahu akbar woti bokoro yi nele kambulo bla tapi goro o sine ko wayi wodi biyo kula ni ngba ansa nganga ya musa mongu yemengala ko wi go ila bona yen konte sise ka ko sora ro se hujanga ko sora wodi wole wane konte na fra million kile ko magbe ne o de mawu ka jereje ka denuje ka bo achebulu ka bo yere jiro ko jama men kun lato laji solo kandi be ko fe ya bulu ko se ya ye ko me ya ka be malo ne na to ka de me dunu wodo tala na ko kenne ni tunyale ko ne ka ken faye ka banka ke ne naye ka ke na bade maruye ka doni no ta ka bo wuloko ano ne sola ne sokoro doni me ba kala bongo na ala mala akuno do me masine mori julle musulu ye kuma yela man si amano duar iba mori lu ta se mboro atodi de muri nyali kala lu kotere e galo mba kuma nu fogota muri duldo watesi ka bado chaka kula isolo kuma la muri luma ko muri nyali kala lu kote hali domuni mo kini men domuna ni ma domu nyama idi nyabo kongoto muri tuma kala leko muri nyali kala lu kote muri keme silen tola ala kona kali sala furu ni nduma woni ni sala nye furu wo sakele ne ni wulete ima ye bate kono furu lu mana sameti do ka fado mo de ndo barajulla ima madoya ne muri do ikuna boke ibi ikuna bo idi kala mosulu lo ni safe woro ni julo nya fo alu katime ju meno ye jamana ko la jina ka do ne la kelero farafina ka do dunya be jina ni mo ni muri jugume silen kera muri ke ba ko ba muri yaro fu ni jina sintana do chama mendi ki batiri di ki charger majina ni mo ni muri jugu kera ye men la na la kala la yi wasola ila teda kuna ace ala ya ko robo bi yen tota ya jako ni yan to wala jefara ne temutune mo men ba sawanne la mbolo kinina itese wala men sono me ba sawanna mbolo mara itese wala man ko no jama kuru men na ni wulu sawara na kote wula man nyasi jama me ma ni wulu sawara na kote wula ibi sumaro itunga na wa bi horo jila man fe songo soma na ma to waluluma wala so الإسلام مولى تابرانو مولى hanni ni jina le dumuni kala fakelo kanji taw ni ala fode ni ne don dallu kala fe woredi ala te morilu ye fe na dana ne kama mori jugulu ala ye fanka dialo ni ne don bolo ila kele nyale ma ni ila kele nyale kaka ira ka ko bara sono me ro do hono la kele ma yaro jama kuru men ne se no kan lane nguluka ni ne hangili duni ila kele nyale la ke ila kele nya onoro ke jama ni wora la mini fendi me ba nya julo jama ni no ka hala dunya ka ala ima o nyamna la de ko o nya la bu ala mo mara se do uluma e come sasayina kono moro wara je ogoro sisa na de sila na do mara se do uluma menu ko ki tabala yenta uri yemi nye soma luma di ala le dunya watibe ne soma luma di ala sori akana ki nyana yomo wasiama ye basita la ko basila di nyete dunya kono no fili ni dunya ji tele wala wara moluka ni le fasara inate ko dunya mani mako ni dunya jamfana bolokolo nya jube ni na ini do ne muka na nyati le ina nyati ibade nyana ele di tu ila kono no fili o matama na ili wandu mo ka ko kan sanna lenni yem makana bi ne fate ko na te ko no fena kala kuma ila ma fe on ka du odolo to ko bre kuro tine dikara douale to sabia akasia mbe fuleli fe madansi non no abebina no ora nya faluye ulubo ke duma
ni jangaro kelen na ina ni jangaro kelen ne di wul baba ita wakala du ma ri so jangaro so bala ala man nabi kulu kendo jangaro folo ne mi di la ini mo ye bien roté ma na liño sutura kanyo na do kiyama aldo be ki du ini mo sike de kula ko ala me ki dai ni la sika ala wala kenya ina ire frendi sika ire ma ila dunya ko la tanka pero o ba ke hankilla jangaro do no fena wala juya wala ne ni ne sero wala nyemmen fo ko do mo wi e ba to jere mataran wala so mo di ko to ta ko kiri wi janton no ko ba ke fotini do nen na sedi bale ko ngene trophée bla akene ngene de dima ele di to kele ngene na mina wolo ele fana luwa bongele lo ali joni kono do bili basidente de do mara bongele na do la lumbu ina mana ba be da manyine na mo be do la fa sero so ma be nyalu madiala alu yi bulo go basi baran kalima sala ni ma sami mo basi te sebola wallahi billahi tallahi basi te sebola basi farinya da nyawunya ni mina malakan na lomba se soma ke madiyaro aka kire fenfentra ala bonda fe aka fenfentra ki ala bonkono abe nimsa ya ubeta ko la fili wolo ko setai ama frère ci kundulu tere bateya ci kundulu tere la jine kono même ma tabani batere kalu ban yakse flalu la nyaro maki te balola ko wasi kamulu no yabu kire ngadi jire asabima ele bi bolo ke basila wala atisi demina la nimina malaka na wati atese pola kaburu nyini ngali malaka le na to atese pola ske saya bi mina fena ka do nento ikuna jala ko tema sidi boloro sina muso ni sina den tiya kama e ba ge wala yoro yoro yi tano sore ikuna jala fe wala ma ila tema sidi boloro wala ila pa yasi koro ka wai che mina genge ka pa yasi la fe kunta ka si woka che ta jere soro ka che ni la fe si ni kunga ni be la fe be kungoro ta ni la fe mo kungoro ta bi wala so ne alors ni jelu magara ni ma jelu magara abamba jelu alors apene ni na lali se ba ke mululuma so ba ke somaluma adi du ibulo men ke ton man felo o di du ibulo men fenen la to la fe ngoro o di du ibulo la fe ngoro ta to ka si men ka adi si wo ka ai ma ba si la wo ka ile bili mani ko ke ta bero na ka danya ke adi ki na yima ka no kwani kwani ni bagasi wala fulendi bende la kenko ko alama katia namuso alama betia so menu venu ko na mara ne ni ko bolu alama lu ko sida Allahu Akbar. Ansa wanene wallahi ditu wawuno kunne kene anakanye wole sawaye Nuruddin Fadiko amra ganye ni side nyana kene babo isawo ba kiye yesawala mansa kebra tobra fo kabra si anye do wole la sa jamana lido suma bulo ani ko menu ke ko do lajina kono ala ya se wulula ka na fa do kenne ya anye wole du wo ma ko ke ka banka lajina kale hina do president alfala lajina kalu alu yemma sa kenin kele na juya buloka be ido ja hina anye du wo ka hina ye do ala aba pere hele so na ki sa ki lo fona ka ke jamana de ala di wo ma ala mo ka tanganta ko do bili badi ala kaboya ko amanyana o butron ko tabara no do ukele jasuma na sila kunle ona ana kono lo fililu ala malu ana natalu ala malu mafa ana kale yalu ala malu ni soma menkalo
tureke ili mafasa ni soma menkalo ko kuma ni benenti ile ma bi di masi urani dunya dali do mina ni di masi de ma ila koroteta igolo mem monela soma lumba mballali alu nyine nedi memba menali abate me radio la ele di wisi hina segoleti yo me ma ku wisa unan kafo nele ko korotemme ye na dugoni bolo ni wasolana guyale ala ko de tunyade ni tunyaro ngana korotero akeye Suleiman Sidibe bo tunya kono ni jeme sera ne bona bi kono lakhara laji maliki ma kono lay ni do mase ili ni na jamatu andi mo hankili sariya ko ala ibe basi soro na soro ko la ko ya la ko ta ala de meni kile la na de amre kalama boy hamini dama hami alama kalimana ya dam alamu kasabari dam alamu jamana ni suma alamu mali dinu ba ke hami men do mali jamana kan alama mali yendinu yefe men yinin ka ala lahira do alama nurudin biro ni nurudin to me ye mali jamana kan be gbele ya men ba ke nurudin dinu kan alama lawo sutura ni hijabu ka ala diya ka ala nurudin kono molu ka ala mo nurudin biro me ye ko do baraka ala diya lu teme ma ala mo ko wala ci kele mo fani kon ko ma ala mo nurudin biro me ye burkina ala mo lu teme biro me ye Senegal ala mo lu teme no be de man anu men ye lajina kono ala ma ande lajina be ma de man men ye kanga ala ma ande ma kankan be ba de man men ya di jansumana ala ma ande jansumana be ba de man na di jangana ala ma ande jangana be ba de man men ya di bekene do ya yiri ko do ya ala ma ande anu la ya di yiri ko ya kan la ko sama ya ala ma ande ina de man bolu ala ma lu نعم بركة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم Famaji albarka bla foli amruta ko di Nurdin TV ak bela dina ma 4 men sina ka kala radio la me amral bela dina fo bagale no kayra kala ko bi juma si novembre kalo tele sen san wa fla ani mo anna mo ba anna kutubu anna amel mu'minina na yel haju sek Suleiman Sidibedi mo ba kun kamen so bi kayra ka dunya bela dina ko na fara fini fara bela bakale no alba famya so bela dina ko ma mo bala bi sra no ko ni amma janya ko ni ka gila kala ko sra no kulu bulan kwansan kene sra no sahanen kwansan kene kama so mun fe ka dam na ala islam ko mal kan kala bala islam ko mal kan kayra ka badin kunna ko anyi sala alanya anyi nyumale ko nke anyi tieni fanto anya beladina ye ka toye ka banka la munka men ye ko juke la bidunya kono ka beta ko la muri julu kan men ko ara badin kun kana heresro tatra te men ye soli ko na wati na ka fi masili ka so ka ko so ka lenke so ka flanka fo ala ma men ma sabala sibaya te kelende o babara kuma wuri nyabe ko wuri ye ko toye ko beta ko la ara badin fina jodulu kan ara badin ye jodulu ka dunya kono bi jomen te be dina ma te be ara badin ma ko anyi wuri ye ko toye no anyi ala kelenya bato ke anyi antele ara badin kono kan tele sinji kono kantile dunya te bela dinan kono amo nyonye ko ba ke kan yere fen kan kan nyine san kono an yere fen kan kan ni dunya kan kuni ala sona ma ko man sabade hero bela dinan kan nye mo bala sara nu ko na bu men kan bi wole ka ban ka yere ka fara fini fara gbe bela dinan kono kuni man sa seti dunya la ma juma na to mene alina la jama kan ko sali fan juma fole kuni e bata ko badi ko men e bata ko ba ko kuni do alina bu alima mamsul balu ul bonen no le fa afana ul bonen no le katrete la malika la mala ya farama o fenen na o fenen bonen no le usra nu kendelu o karama kul mo ba ko na buru ila kabi ko muso kun belebele saba o bone bata ko bale ni masa seti ni ma juma na to ale bra bela dinan ko ma kili farafini fara gbe ko juma na to sali bata ko ba suti to mo fe 4 sunara ke bela dinan ko ma ko kana fo mo siko ko bela dinan ta ko la mun ka abra do ke legne jamana ko ni bi sabati an wurkila kabaka do ke anna kunti kan la bi ala la nyaka fa mena bi na ya kan fa alfa ko ne di mo babra do ke wonya bi dina si jan an fara kan la 4 ay baraka lan ke men kan legne ko no bi abra do ke ko ni ko sala di ma sabadi ba baraka do mo bala bara wurkila ke la bela dinan do na jamana tontini akanti di ko ala la bara sabata bulu ka wurki abulu ka kula banko ma ko ta ko dama abra do ke mali jamana nye ka do ke mali endin nye ka do ke kuro wari jamana nye ka do ke kuro wari jamana ka gono din nye ko ala jamana ke la bela dinan basi ko do ka alkisi ka la
tanka kele murfa kuni ani konko ma kala bela dinan fo kala kulunke mo sigini ma bon Nurdin TV la ayara be wati be su ani tele tata kala radio ma ni man sa seti dira ma koko temto mo bala goro na yela hazu sexuellement sibedi koko temto Nurdin na koro ni alasuna ma de kurba meni kaslama ela sabati ka abara kata wili bara dono kabara lenkene maro bagel no ali na media ben kanka alma fene tata ka allame alina kala fonda so bela dinan kono ko ma antun kasi ano bi journaliste lu ka fara Nurdin TV la kata kala radio ma odamna le ana cameraman ndi na ya bakasi ki manju tredi sansi kaba ultra ando kata yam so bela suma ma ultra filmas kanka kenya so bela dinama amra sanfina sangare ma chef de programme do nala ultra ando be mfali camera wole do mamadou konde wala sila koro e vraiment soirée zo bela dinan kontra ya ka danteli ki radio la télévision na kata internet luma wole kena so tredi amra bela dinan fo ni man sa fanka ma dira ma sa seti mo famansa an yombe watina do sebol do wassalam. Nurdin TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. خير